Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Eletrisidade, Bee no Saneamentu sei normaliza drenajen no valeta ne'ebé entupidu ho lixu durante ne'e, hodi hamosu inundasaun bainhira udan. Sekretáriu Estadu Eletrisidade, Bee no Saneamentu, Santos Noronha, informa ba jornalista sira hafoin remata enkontru ho liña ministeriais iha salaun enkontru EDTL, Caicoli, tersa-feira ne'e. Governante ne'e afirma, objetivu husi enkontru ne'e maka atu servisu hamutuk ho liña ministeriais sira, hodi antesipa wainhira udan monu rai, bele minimiza tiha inundasaun, liuhusi normaliza mota, drenajen no valeta sira husi lixu no sedimentu sira seluk. Enkontru ida-ne'e para ita halo servisu em conjunto entre liña ministeriál sira, ao mesmo tempo ita-nia PNTL, ita halo servisu antecipadamente, hodi antesipa hela karik udan monu rai, ne'e bele minimiza tiha inundasaun ne'ebé mak baibain sempre akontese iha Caratinga. Tanba ne'e mak ita-nia servisu, ekipa ida-ne'e para normaliza mota sira-ne'e, normaliza ita-nia drenajen sira, valeta sira, husi lixu, husi sedimentu sira, oin, rai ene, para soe ba fatin, fatin seluk. Agora, Iha mós liña ministeriál sira mak hanesan reprezentante husi Sekretáriu Estadu Terras Propriedades, Protesaun Sivíl, Sekretáriu Estadu Toponímia, Komandu Munisípiu Dili, inklui Autoridade Munisípiu Dili. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.